tuˬ te sheˍ. Yawˇ ha hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Yawˇ mawˇ ve kaꞈ awˬ pon ga piˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Teˇ nyi le le yawˇ k'oˆ kaꞈ te lo, ha hpehꞈ awˬ leuˬ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ venˇbaˆ tcuh hpfuhˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon tcuh tuˬ, Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Ha lehˬ tuˬ loˍ ve chaw nawˬ awˬ pa le chehˇ. Kawˆ ve dawˇ haˍ ve hk'aw awˬ g'uiˬ htaˇ hpfuhˇ chehˇ. Yawˇ hui ve maˇ hui htawˇ, Yeˍsuˆ haꞈ chehˇ ve, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nawˬ hui ve kaꞈ yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ k'oˆ kaꞈ te lo, ha hpehꞈ awˬ leuˬ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ venˇbaˆ tcuh hpfuhˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon tcuh peuˬ. Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh yawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma k'o, co co chehˇ kuiˬ lo, nawˬ htawˇ yawˇ geh co co htaˇ htaiˍ g'a chehˇ yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ k'oˆ kaꞈ te lo, ha hpehꞈ awˬ leuˬ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ venˇbaˆ tcuh hpfuhˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon tcuh peuˬ. Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ laiˉ law ngaˬ hui geh lo g'a kaˇ chehˇ ve shaˍ tanˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, lehˬ August pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ 25 nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ chi hk'e te leh chiˇ mvuh bon bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, lehˬ shiˉ k'awꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw awˬ paˇ meuˍ daꞈ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ taˇ leh gaˬ la chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, online awˬ hk'aw lo chehˇ leh nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, lehˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hte daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ na yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui September k'awˇ ha pa leh, September ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ lehˬ, awˉ lawˉ peu ha pa suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, jawˇmawˇ pawehˇ kaꞈ cawˬ tuˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ pon, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui iˉ shiˍ hkaoˍmonˇ gu heh taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo 31 nyi, ha pa peuˬ teˇ nyi ve naˉ, 31 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Lehˬ, laˬ tuˬ ve 31 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ, saˍ laꞈ ma maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma lehˬ, saˍ laꞈ ma Yeˍ laˇ hkeˍ LBC yaˇ miˇ awˬ hoˉ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ g'a paˍ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve 31 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ shiˍ ca shiˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ paˉ Liꞈ hpu henˇ peuˬ k'o, teˇ hkui jehˇ peuˬ k'o shaˍ g'uˇ paˇ awˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi ve nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te laˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o, ngaˬ hui ka naˇ piˇ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 31 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi shaˍ g'uˇ paˉ 1 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ awˬ to ceh tiˉ sheh k'ai tuˬ ve hk'a shuˍ, oˇ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chi hk'e awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ le. 1 naˍ riˍ te 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ, oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ hui k'oˆ laˇ taˍ ve, lawˬ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e a ma leh k'o, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hkawˉ htehˆ hkawˉ htehˆ teˇ pfuhˍ k'a tuˬ ve le. Hkawˉ htehˆ teˇ pfuhˍ gu taˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaˇ nehˬ awˬ moˍ hk'e ngaˬ hui group song le, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ maˇ ve, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ gu laˇ tuˬ ve geh teˇ geh, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ maˇ taˍ iˍ taˇ praise and worship a suhˍ suhˍ chi ve htaꞈ kaꞈ te k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, chi hk'e teˇ naꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ 31 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi taˇ vaˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ lehˬ, hkawꞈ vaˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon tehꞈ, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shiˉ k'aw ji yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh shiˉ awˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ tawˇ taˍ sheˍ. Shawˉ poꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve uˉ caˬ hui, uˉ caˬ heh dawˬ na uiˍ tehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Uˉ caˬ heh dawˬ na uiˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ, bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve a pi dawˬ na shiˉ nyi leh shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ shiˉ loˍ shehˆ lo shaˍ laꞈ ma dawˬ Esther yaweh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ awˬ yanˇ htaˇ shiˉ loˍ shehˆ chaw teˇ hpaˍ shaˍ ma ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Ceˇ iˇ nawehˇ nawˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ taꞈ mawˬ leˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ na la ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ tuˬ yoˬ. Bon maˍ tuˬ sheh k'ai ve hk'e ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve uˉ caˬ faˆ leh na miˇ pa uˉ caˬ faˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ tuˬ yoˬ. Shaˍ ma ngeh leˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve uˉ Saˍmo-eˍlaˆ haˍ, uˉ Saˍmo-eˍlaˆ dawˬ miˇ miˇ haˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ meuˇ na la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e teˇ geh shaˍ laꞈ ma laˇ yeˬ miˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, shiˉ peuˬ teˇ nyi haˉ te leh shiˉ peuˬ awˇ nyi haˉ hk'a gaˬ le teˇ haˉ le le cawˬ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, ceˇ cawˬ yaˇ chi ma htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaˇ teˇ geh htaꞈ te k'ai a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve mawˇ htoꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ g'aw k'a chiˇ mvuh leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve awˬ kaꞈ na 13. Maˇ nuˇ miˬ laˬ uiˍ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, awˬ hkuiˉ ve leh ngaˬ hui co caˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ k'aꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ k'aꞈ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te shaˍ. Yawˇ htaꞈ nyi chiˇ mvuh leh, laˇ nuˇ paˍ htaꞈ ga piˇ shaˍ. Mehˆ k'ai paˍ htaꞈ ca leh, venˇbaˆ hk'aw yuˬ tawˆ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ chehˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, moˍ awˬ pon, moˍ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ, ngaˬ hui kanˉ te piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ pon a shaꞈ taˍ leh kanˉ te shaˍ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ te shaˍ, kanˉ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te shaˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ Hkriꞈ pon kaꞈ g'a te te shaˍ. Ka tiꞈ te taˍ ve hk'e yawˇ pon co caˇ leh te shaˍ. Ngaˬ hui teˇ chehˇ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, moˍ awˬ pon, moˍ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ, ngaˬ hui kanˉ te piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ pon a shaꞈ taˍ leh kanˉ te shaˍ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ te shaˍ, kanˉ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ k'a muiˬ leh chiˇ mvuh piˇ shaˍ. Nyi htaˇ Hkriꞈ ponˬ laˇ peuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tcuh laˇ ve, yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ kanˉ htaꞈ co caˇ te shaˍ. Ngaˬ hui teˇ chehˇ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, moˍ awˬ pon, moˍ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ, ngaˬ hui kanˉ te piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ pon a shaꞈ taˍ leh kanˉ te shaˍ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ te shaˍ, kanˉ te shaˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 409, naˍ baꞈ 409. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 11, ka naˆ 21 leh 31, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 55, ka naˆ 1 leh 3, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 6, ka naˆ 37, 32, 40 hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 409, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ toˍ lehˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Caˇ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Naˍ paw suhˉ na leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Co ha teꞈ la tuˬ na yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ mvuhˇ naw ma lo ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ pa ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh leh gaˬ k'o, ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw ve htaꞈ shaˍ ma siˉ bawˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ tuˬ shaw hpoˆ g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma gu tuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 6, ka naˆ ehˉ 3 leh 4. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 6, ka naˆ ehˉ 3 leh 4. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaiˍ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ gaˬ la chehˇ ve k'o, kawˆ tuˬ co-e maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ leh, yawˇ ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lo yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve, yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui k'ai yoˬ, k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ leh, yawˇ ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lo yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh loˬ. Dawˇ law kuiˬ awˬ suhˍ ngaˬ hui cawˬ taˍ peuˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ kaˬ le k'ai leh maˍ piˇ loˬ, piˇ loˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve, hui ve awˬ g'euˆ lo yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh loˬ. Taˇ tuˬ htaꞈ chehˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw mawˬ lonˉ htawˇ k'a meuˬ le naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ shiˉ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve muiˬ caˇ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve hpu caˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ nyi mawˬ leh awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le g'a taˇ chehˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon taˇ ve suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui yuˬ laˬ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'a taˇ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve maˇ heˆ leh, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a peu puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh g'a taˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a yaˇ Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lawˬ-e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ law miˬ law hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ caˉ te leh hpeuˇ hpeuˇ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ chehˇ ve, g'a jawˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve hpawˇ lo chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ-o law tehꞈ hkanˍ yuˬ law k'o kaꞈ, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo ce k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ponˬ la ve Covid 19 na beuˬ hk'a shuˍ, chi teˇ kuiˬ mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ caˉ te leh miˬguiˬ ma chi awˬ hk'aw lo mawꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, A naˍ naˍ beuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la-oˬ tehꞈ, shaˍ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ paoˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ ve mvuhˇ yeˬ hehˇ jaˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hehˇ jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, miˬguiˬ teˇ hpaˍ paˆ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ k'ai taˍ law. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a tiꞈ nawˬ ve toˬ laꞈ k'oˆ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˆ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ, 2024 hk'awꞈ August pa ve 25 nyi teˇ shiˉ hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nyi leh te laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi chi teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve law tehꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ ve shaˍ tiꞈ g'a ve hk'e le. G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh aˉ hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ geh lo jiˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ kuiˬ ve ngaˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a ciˉ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve, hpehꞈ laˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve shaˉ hkiˆ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo ciˉ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ g'a tiꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ le le teˇ nyi le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ tawˆ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ tiꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ tuˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ceˇ hu caˬ hu kuiˬ, hpu shi ca kuiˬ htaꞈ taˍ leh hiˉ paˍ cawˬ ma teˇ hpaˍ hiˆ kuiˬ cawˬ kuiˬ, maˍ paˍ sheˆ paˍ maˍ ve kanˉ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi, Yoˇhanˬ liꞈ ka daˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 6 Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon g'aw teh taˍ peuˬ. Nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ sheˍ. Nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ awˬ to g'a maˍ tuˬ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh mvuhˇ nyi teˇ shiˍ G'uiˬsha awˬ g'euˆ k'awꞈ hti laˇ ve pa taw leh k'ai sha laˬ sha, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha ve a hkaw-anˬ g'a ve awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo laiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˬ maˇ maˇ g'a taˆ leh naˆ tsuhˇ hkanˍ gu chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve a pi dawˬ na htawˇ geh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn te ve ceh tiˉ g'a shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve leh naˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. A pi na htawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh htawˇ piˇ leh, caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ hk'eun teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh, a naˬ hk'a dehꞈ chaꞈ mawˬ leh awˬ hk'aw le, naˬ ve a naˬ cuˇ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu leh hkehˇ la na e la g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, a pi na htawˇ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ hkanˍ gu chehˇ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, haˆ haˆ hkehˇ la na e la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceh caˬ saˍ laꞈ dawˇ teˇ caꞈ kaꞈ htaiˇ miˬ law k'ai taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˉ pui cawˬ ve awˬ lawn tehꞈ kaꞈ laiˉ pawˆ k'ai taˍ ve hk'e le, chi teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ maˍ tuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ maˍ tuˬ ve awˬ lawn te leh k'ai taˍ ve pa taw, naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi maˍ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve law tehꞈ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ, cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shu yawˇ ve yehˬ k'a lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi medical shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo, shiˉ yoˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve taˇ chi le, nehˬ meuˇ peˇ hk'aˇ lo, meh peuˇ hk'aˇ lo chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ caˬ shawˉ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve a pi teˇ g'aˇ lehˬ, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve law. Awˬ suhˍ awˬ shaꞈ kaꞈ g'aˇ nuˇ la chehˇ ve yoˬ. A naˍ laiˉ ceuˬ awˬ lawn te leh ponˬ la ve yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ, maˇ maw teˇ pawˆ shinˉ yoˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ taˆ gu ve, laiˉ pawˆ htaꞈ yawˇ g'a hpu taˍ ve chi teˇ pawˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'eun luˬ chehˇ ve leh naˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la piˇ leh, yawˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh htawˇ piˇ leh, hk'aˬ k'aˬ lo naˬ ve law k'o kaꞈ cawˬ kaˬ lo hkehˇ la na-e la tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve hk'e le, caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ htaꞈ chaꞈ nyi tehˇ nyi leh gu piˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw, vaiˇ chaweh hkehˇ la na-e la daꞈ la g'a tuˬ, a pi awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ leh, taˇ tsuhˇ gu lawꞈ lawꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ a nyiˇ ceuˬ g'a-oˬ ve ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ keu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haˉ pui cawˬ ve tehꞈ awˬ lawn te leh, naˆ tsuhˇ hkanˍ gu chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ law. Ca pa taw leh teˇ g'aˇ le le ve naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve, teˇ g'aˇ le hpehꞈ chehˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw leh gu kuiˬ gu cawˇ ve law tehꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'e le, shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ hpeꞈ leh hk'a dehꞈ yuˬ baˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, hkehˇ la na-e la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ g'aˇ le le ve haˉ pui cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ponˬ ve hpehˇ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon na piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve, paw nyi paw haˉ g'a mawˬ ve nawˬ kehˬ awˬ lo chehˇ ve yaˇ paˍ nyi sehˆ cawˬ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ kaꞈ i jaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ. Awˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te la tuˬ ve g'a k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve ha pehˉ uiˍ ve laꞈ sheh htawˇ taˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ leh, uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ uiˍ la leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ k'ehˬ la g'a tuˬ nyi mawˬ la puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ ehˉ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le, chehˇ yaˇ cawˬ sha leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ ehˉ nyi sehˆ cawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ na piˇ ve hk'e yawˇ ve pa e ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon na piˇ sheˍ. Ha pehˉ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yeˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a tiˉ bvuhꞈ le le ve awˬ ceuˬ awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha tawˇ taˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ meh teˇ yehˬ mehˍ le le htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ leh, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh g'aˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha leh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ nawˬ geh teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ lawˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve shehˍ hpaˇ iˍ shehˍ ma htaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve January ha pa te leh yaꞈ nyi August ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve ha pa k'awˇ maˬ teˇ maˬ te leh, 12 ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ hk'awꞈ zuh ha pehˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh k'ai leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ htaiˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ hpehꞈ ve paˍ maˇ hpawˇ lawˬ maˇ k'oˆ, naˆ uˉ hpawˇ lawˬ maˇ k'oˆ, co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ la tuˬ, co ha laiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ g'a maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ Peˍtruˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ leh yawˇ ve chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ hui ve maˍ ve sheˆ ve, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la maˇ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve mawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ bon yaˇ shiˉ a Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ law hpaw taˍ ve bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bawˬ daꞈ oˇ g'a chi k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ Pawˇluꞈ leh saˍ ma na juˬ ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi teˇ hkui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, Naˆ tsuhˇ naˆ yaweh iˉ kaˆ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'a cuˇ ve pa taw, g'a awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la leh, kanˉ hk'a dehꞈ te ca te leh, nawˬ a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve shehˍ hpaˇ shaꞈ la ve law k'o kaꞈ, bawˬ daꞈ la hk'a dehꞈ ci caˆ g'a tuˬ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh bon naꞈ piˇ ve hk'e, bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, yaꞈ nyi tawˇ tuˉ lonˬ tawˇ k'oˆ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve pa taw, bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw, liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ co ca leh henˇ leh, shiˍ la puiˉ la uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ, shinˉ nyi k'o kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ bon hkawˇ shiˉ hk'aw htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ hk'oˆ htawˇ kuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, G'uiˬsha a paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ a htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ chehˇ leh naˍ, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ga piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ te leh teˇ shiˉ kaꞈ ve a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh yaꞈ k'aw maˍ laˇ sheˍ tehꞈ, lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ ca biˇ lawˬ. Biˇ lawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh tiˉ cuˇ leh nawˬ a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ 270, k'a meh naˍ baˬ 270, k'a meh naˍ baˬ 270, ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ nyi shaˍ ma na shiˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ ehˉ 6 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw lo k'ai chehˇ le k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw lo k'ai chehˇ le ce, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi a nyi. Hpu shi cawˬ leh paw sha jaˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ naˉ, yawˇ a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ 50 hk'awꞈ ve ponˬ laˬ ve 50 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw ngaˇ caˆ k'ai taˍ ve ce. Awˬ lawn pui teˇ caˆ chi hk'aˬ kaˬ lo le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw maˇ chaweh deuˆ deuˆ shaˇ shaˇ buˇ buˇ shaˇ shaˇ te leh awˬ hk'e, caˇ paˍ k'o caˇ leh awˬ hk'e, naꞈ uˉ te paˍ k'o naꞈ uˉ te leh yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ hpoˆ te chehˇ ve awˬ ti lo yawˇ k'ai cawˇ ve ce. Yawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw oˇ ve k'ai leh yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve hk'aˆ shehˍ paˍ teˇ g'aˇ suh-a ve law ce. Le, awˬ k'oˍ hk'aw hk'a dehꞈ keu leh htiˆ tehꞈ ve aꞈ, chaw chi ma ma hpoˆ chehˇ-a leh maˇ suh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ leh hpoˆ chehˇ-a law ce. Shaˍ hteˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo yehˬ oˇ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ shehˍ suh ve awˬ, ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, yawˇ teˇ peu-eˬ teˇ jaˇ nyi-a leh teˇ tcuhˍ nyi-a leh tawˆ-e ve ce. Hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ lawˬ teˇ lawˬ ve pehˬ shaˉ lo, chaw teˇ hpaˍ meh vaˇ taˍ g'awˇ paˍ k'o g'awˇ leh, aˉ caˆ hkeh g'awˇ paˍ k'o g'awˇ leh awˬ hk'e, chaw chi ma ma pehˬ shaˉ iˉ kaˆ pehˬ shaˉ lo hpoˆ chehˇ-a law ce. Hpaw te leh chaw chi teˇ hpaˍ hk'e taw taw deuˇ shehˆ te leh hpoˆ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lo yawˇ k'ai leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, a shaꞈ mawˇ ve chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ k'a ve pa taw leh, iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw mawˇ oˇ ve aꞈ g'awˬ tawˆ tuˬ awˬ pon chaw teˇ hpaˍ chi vaˇ taˍ g'awˬ paˍ k'o g'awˬ leh, aˉ caˆ hkeh yuˬ paˍ k'o yuˬ-a leh, yawˇ aꞈ htaiˍ piˇ chehˇ ve law ce. Shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ ngaˬ maˇ ga piˇ g'a k'oˆ ma, ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve ce. Yaꞈ k'aw shehˆ caˆ teˇ caˆ yawˇ k'awꞈ k'ai ve ce. Hk'aˬ ve teˇ gaˬ gaˬ leh k'oˆ k'o, bon yehˬ lonˉ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ meh hk'a biˇ hpoˆ chehˇ leh mehˆ hpfuhˆ kaꞈ k'ehˉ sheˍ te leh, hkawˉ yehˬ awˬ hoˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ meh hkawˉ yehˬ hk'a dehꞈ awˬ leh k'a chiˇ mvuh chehˇ law ce. Shaˍ hteˇ chi g'aˇ, shaˍ hteˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hkawˉ yehˬ k'a leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ hk'e deuˇ shaˇ te leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve htawˇ, yawˇ loꞈ-e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la k'oˆ ve, ngaˬ hk'e le ve shaˍ hteˇ awˬ chi hk'e le hkawˉ yehˬ k'a tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, yawˇ k'ai loꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw oˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve ce. Oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'aˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lo yawˇ k'ai le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma ma meh g'aꞈ k'oˍ piˇ chehˇ law ce chaw teˇ g'aˇ. Haˉ k'ai, nawˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ, nawˬ hui hk'e le ve chaw chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ, chi hk'e haˉ k'ai haˉ k'ai k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ meh chaw moˍ teˇ hpaˍ meh hkui va laꞈ va te leh g'aꞈ k'oˍ piˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ lo yawˇ k'ai leh ca nyi ve ce. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ kuiˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ law ce. Hkiˬ tuꞈ kuiˉ-a ve pa taw leh awˬ hk'e le, chaw daꞈ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a laˬ tuˬ, maˇ g'a lawˬ caˇ tuˬ awˬ pon, chaw teˇ hpaˍ chi g'aꞈ k'oˍ piˇ chehˇ ve law ce. Shaˍ hteˇ chi ve kaꞈ yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hkiˬ tuꞈ oˇ ve aꞈ mawˬ-a leh awˬ hk'e, aˬ moˍ hkiˬ tuꞈ paˍ chi ve ngaˬ geh k'awꞈ, ngaˬ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ laˬ leh ngaˬ geh ca k'awꞈ lawˬ la laˇ k'o ngaˬ chaꞈ-oˬ ma. Ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh yawˇ teˇ hk'aˇ lo hk'e te te-a leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw oˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve ce. Ngaˇ caˆ teˇ caˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ k'ai cawˇ ve naˉ. Ngaˇ caˆ teˇ caˆ ve yaꞈ k'aw oˇ ve k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ meh le, ha k'aˉ lawˬ lawˬ ve mehˆ g'uiˬ hk'a biˇ tawˆ leh awˬ hk'e hawˬ chehˇ law ce. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e chi le, a miˍ toꞈ ve, yehˬ a miˍ toꞈ ve pa taw awˬ pa awˬ e chi suh law k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ ehˉ chi g'aˇ peu kuiˬ ca maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo huˉ leh hawˬ chehˇ laˇ ve ce. Shaˉ hteˇ paˍ chi ve yaˇ ehˉ oˇ ve aꞈ mawˬ teˇ yanˇ naˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ tawˆ la ve k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ chi aꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ leh, yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caꞈ yawˇ yaˇ ehˉ aꞈ maˇ ga piˇ piˇ taˉ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve ce. Shaˉ hteˇ chi teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw ngaˇ caˆ 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˍ ve chi, g'aˇ oˬ ve chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve chi ngaˬ leh maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te taˍ ve shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpehꞈ maˇ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ naˬ jaˇ naˬ heˆ jaˇ pa taw suh k'ai ve ceˇ. Suh leh yawˇ chi hk'awꞈ k'ai leh k'oˆ k'o, cawˇ mvuh jaˇ ve awˬ ti teˇ ti lo yawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ chi shiˍ k'ai laˇ ve ceˇ. Aˉ poꞈ hpfuhˇ ve g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh nawˉ taˆ e law ceˇ. Taˆ e leh yawˇ htaꞈ shawˇ hpaw tuˬ ve shawˇ ngaˇ taˍ piˇ naˉ le shawˇ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn peuˬ shawˇ teˇ maˬ chi yuˬ leh awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ shiˍ ma, awˬ bawehˇ hk'a biˇ cawˬ ve law ceˇ. Nawˬ naˬ mvuhˇ miˬ awˬ le. Awˬ bawehˇ chi ma cawˬ ve hk'aw, awˬ lawn peuˬ teˇ bawehˇ shawˇ ve hpaw nyi k'oˆ leh yawˇ htaꞈ shawˇ piˇ laˇ ve pa taw hpaw nyi leh, shawˇ ve hpaw piˇ htaˇ awˬ hk'aw lo teˇ naˬ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ caˆ yawˇ k'ai taˍ ve hk'aˆ shehˍ lonˉ suhˍ ve le, hk'aˆ shehˍ lonˉ ve meh le. Nawˬ chi a law ceˇ. Yehˬ miˉ hpaw piˇ leh yawˇ htaꞈ k'ehˉ te nyi laˇ ve ceˇ. Awˬ ti chi nawˬ leh maˇ caˉ daꞈ, nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Shawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ bawehˇ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ pa taw bawehˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh iˉ kaˆ k'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu chi maˇ maˇ deuˆ deuˆ sha sha te leh a shaꞈ hk'a dehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hoˆ ga piˇ chehˇ ve chaw mawˇ paˍ iˉ kaˆ tuˬ, suh la mvuh ve iˉ kaˆ tuˬ pehˬ a tehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ law ceˇ. Lehˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, hk'e te leh oˇ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, shaˍ hteˇ nawˬ gaˬ la law le. Awˬ bawehˇ chi nawˬ leh maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ yawˇ yaw aˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˇ haˉ taˍ ve tawˇ hkawˇ ve yawˇ htaꞈ k'awꞈ pfuhˍ piˇ ve ceˇ. Chi ve bawehˇ chi awˬ hk'e ngaˬ ve bawehˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oꞈ le nyi jaˇ naˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi maˇ maˇ meh awˬ g'euˆ pfuhˍ ve te leh, awˬ hk'aw lo hpoˆ chehˇ ve awˬ kaˬ lo meh hkawˉ yehˬ awˬ hoˉ hk'a dehꞈ chehˇ a leh hk'e le, noꞈ shawˍ chehˇ law ceˇ. Lehˬ shehˆ bawehˇ teˇ bawehˇ yawˇ yehˬ miˉ hpaw a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, shaˍ hteˇ nawˬ gaˬ la law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bawehˇ chi hk'e le ve awˬ bawehˇ chi nawˬ leh maˇ caˉ daꞈ, nawˬ yaˇ maˇ heˆ sheˍ k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo shawˇ k'awꞈ hpaw a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw chi maˇ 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 shawˍ maˇ caˇ te leh shawˍ baˬ leh g'aꞈ k'oꞈ piˇ chehˇ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ meh hkui sheh laꞈ sheh daꞈ jeuˬ te leh nawˬ chehˇ a law ceˇ. Shaˍ hteˇ-oˬ, nawˬ a htoꞈ ma caˇ laˇ ve le. Awˬ bawehˇ chi ve ngaˬ ve awˬ bawehˇ baˬ, nawˬ leh maˇ caˉ daꞈ, nawˬ k'ai sheˍ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ shawˇ k'awꞈ hpaw a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ yawˇ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ leh yaꞈ k'aw jaˇ law hawˍ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ bawehˇ hpaw a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˇ hpaw a nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ a law ceˇ. Oˇ, a pfuhˍ, nawˬ laˬ law le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hk'e taw taw yaꞈ k'aw jaˇ huˉ a kaꞈ, hk'e taw taw hawˍ chehˇ kaꞈ nawˬ meh ngaˬ maˇ nyi aˉ laˇ ve law le. Awˬ bawehˇ chi ve nawˬ leh maˇ caˉ daꞈ, nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ leh, shaˍ hteˇ lonˉ htaꞈ teˇ bawehˇ peuˬ teˇ bawehˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ yaw piˇ a ve pa taw leh, shaˍ hteˇ lonˉ ve chi nawˬ chi mvuh mvuh ve chehˇ kuiˬ te leh, chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ peu laˇ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ vuiˇ jaˇ law ceˇ. Chiˇ ehˍ nawˇ la ve ceˇ k'oˆ ma. Chiˇ ehˍ nawˇ la leh, oˇ, yawˇ maˇ g'a suh sheˍ law, suh k'ai ve hk'e ceh tiˉ ve law. Chi pa taw law yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma piˇ a laˇ ve law. Hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma piˇ a laˇ ve oˇ ve chi daꞈ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'aw lo, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ mehˍ laꞈ sha ga piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ yehˇ laˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'aˬ lo hpeuꞈ mawˬ laˇ leh k'o, nawˬ mvuh jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn ehˉ chi liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai chehˇ le. Teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ tu la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ k'aˍ peuˇ hk'oˆ lo laꞈ sheh teh leh dawˇ nyi a nyi le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le yaꞈ k'aw k'ai taˉ le, k'ai chehˇ le. Maˇ heˆ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la ve awˬ yanˇ te mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o dawˇ nyi a nyi, ngaˬ nyi hk'aˬ ve yaꞈ k'aw k'ai taˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e mvuhˇ shawˉ tu la ve awˬ yanˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw hteˇ lehˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'ai chehˇ ve chaw yaꞈ k'aw maˇ leh taˇ sheˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo tawˆ la ve a loˍ htaꞈ awˬ lawn te ve awˬ hk'aw lo, hpyaꞈ la ni yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai taˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chi chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi nyi ve awˬ lawn k'o kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi te hpanˍ ve chi, yaꞈ k'aw gu piˇ a ve teˇ teˇ law k'o ma leh teˇ g'aˇ htawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ yaꞈ k'aw gu piˇ a ve k'oˆ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ awˬ pon law. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, suhˉ jehˬ ve liꞈ ka daˇ ve 13 awˬ hk'aw lo ve shaˍ suhˍ k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yoˬ. Shaˍsonˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve k'oˆ ve awˬ le, awˬ pa hpehꞈ ve maˍ naw, Zawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve maˍ naw ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ e teˇ k'awꞈ hk'e chaw meh ma yaˇ maˇ paw puiˉ. Daꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve maˍ naw ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw meh ma hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ paw puiˉ k'oˆ leh shu laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laˬ ve ceˇ. Nawˬ maˇ maw mvuh ve awˬ yanˇ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a paw la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, maˍ naw ve awˬ miˇ ma geh lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ yaw la ve. Hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ tuˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e chaw meh ma hpehꞈ ve law, maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a ve. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, yaˇ paˍ chi ve taˍ hu ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ chi ve lehˬ, Naˍzaˍriˆ chaw g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ, tzuhˬ maˇ g'a dawˬ, chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ, yawˇ oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh maˇ g'a chiˇ baˬ piˇ mehˍ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi maˍ naw awˬ miˇ ma hk'a dehꞈ shaˍ piˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yaˇ paˍ paw la ve law ceˇ. Paw la ve teˇ yanˇ htaˇ oˉ k'oˍ mvuh le, oˉ k'oˍ mvuh nawꞈ ve naˉ, oˉ k'oˍ mvuh paw la ve hk'e le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu taˍ ve chaw, maˍ naw ve awˬ yaˇ paˍ hpehꞈ ve Shaˍsonˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ lo fawˉ ve mehˍ ve nyiˉ tiꞈ taˍ ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon le, maˍ naw ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Shaˍsonˍ htaꞈ G'uiˬsha chi kuiˉ la tcuh piˇ ve law. Hk'aˬ hk'aˬ lo awˬ g'aˇ piˇ le k'oˆ k'o, oˉ k'oˍ mvuh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi, Shaˍsonˍ ve oˉ k'oˍ mvuh suhˍ dawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha Shaˍsonˍ awˬ pon gu teh ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ lonˉ shu sheˍ shu hpfuhˇ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, Shaˍsonˍ htaꞈ yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve htawˇ, Shaˍsonˍ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn te leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ chi ve htaꞈ le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le maˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te ve hk'e le, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le, heuˆ ve cawˬ ve, teˇ geh chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ ma ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ piˇ a ve k'oˆ ve chi hk'a sha sha aꞈ piˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ Shaˍsonˍ lehˬ, G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'e, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ ve chi htaꞈ cuˇ leh te htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htawˇ, Shaˍsonˍ lehˬ yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te taˍ ve pa taw awˬ leh meuˇ Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ juˇ peꞈ piˇ ve leh, yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ htaꞈ awˉ paˆ ve awˉ paˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo Shaˍsonˍ lehˬ a shaꞈ g'a suh taˍ ve law k'oˆ ve chi, Suhˉ jehˬ ve liꞈ 13 awˬ hk'aw lo ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve law. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka daˆ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi jaˇ naˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, aꞈ kehˉ leuˉ leh Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha chi ponˬ ve hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ chi ve teˇ nyi gaˬ leh yawˇ maꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ law chehˇ ve ce. Law ve yoˬ. 17 nyi hk'a gaˬ law ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmo-eˍlaˆ chi maˇ laˬ law. Awˬ lawn k'o, Saˍmo-eˍlaˆ laˬ laˇ k'o hk'e, G'uiˬsha ve tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ laˇ k'o, maꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi Sawˉluꞈ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ ve naˉ. Saˍmo-eˍlaˆ teˇ shiˉ hk'e law kaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ chi maˇ gaˬ la ve canˇ paˍ k'o, shaˍ te shaˍ gaˬ la awˬ kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ chi kawˆ jaˇ ve pa taw leh, le, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ k'oˆ piˇ ve, Tuˉ tanˇ tuˬ ve haˉ yuˬ veu laˇ ceˇ ngaˬ geh. Pa taw leh yawˇ yuˬ laˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve yawˇ awˬ to k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca tuˉ tanˇ ve ceˇ. Tuˉ tanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh Saˍmo-eˍlaˆ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ, nawˬ gaˬ la law le, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ maˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ ca te heuˆ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ leh G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu a ve chi ve aꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ aꞈ yehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ ve kanˉ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve kanˉ nawˬ ca te le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, nawˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e co co taiˍ taiˍ jawˇmawˇ te tuˬ ve gu taˍ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve ca tuˉ tanˇ heuˆ ve pa taw leh G'uiˬsha lehˬ nawˬ aꞈ laˇ ve aˉ yaˇ chi ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ chi k'awꞈ yuˬ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn ehˉ chi kaꞈ chi sehˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha gu a ve yaꞈ k'aw lehˬ daꞈ jaˇ ve law vaˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˍ awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi taw taw yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ leh aˉ yaˇ teˇ kaˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ yaˇ oˇ ve yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te, paw hkuˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ yawˇ ca te heuˆ ve pa taw leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ leh, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ nu ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ g'aw nyi ve law k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve htaˇ naˆ, Shuˇriˆ maꞈ poˍ Neˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ shiˉ kaꞈ awˬ ha te k'ai peuˬ le. Shuˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kuiˉ le, hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve k'oˆ ve le. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ ceˬ ma yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ hpehꞈ g'a laˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ a naˍ kuiˉ taˍ ve hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve chi ve htaꞈ yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ve hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve chi hkehˉ la na e la poˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve le. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ geh liꞈ bvuhꞈ k'ai leh oˇ kaˬ lo ca gu e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ beuꞈ jaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai yawˇ hk'e le ve maꞈ poˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hkiˬ tuꞈ kuiˉ a k'ai yaꞈ piˇ yawˇ nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ loˍ laˇ ve, maˇ heˆ g'a k'ai ve k'oˆ ve. Yaˇ pa taw leh, Shuˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ chi yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon Shuˇriˆ jawˇmawˇ chi liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ piˇ a ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh jawˇmawˇ oˇ ve htaꞈ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ chi k'o a nyi leh, aˬ htoꞈ ma te leh maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, a naˍ kuiˉ ve hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve chaw ngaˬ leh a ma caˉ daꞈ leh le. Yawˇ teꞈ tuˬ ve yawˇ suh tuˬ ve chaw ngaˬ yawˇ htaꞈ te piˇ g'a ve ngaˬ G'uiˬsha leh laˇ k'oˆ ve nyi ma beuꞈ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ, maꞈ poˍ lonˉ chi ve htaꞈ, yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ g'a hehˉ tcuh tuˬ ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ nawˬ g'a hehˉ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍmaˍ lehˬ beuꞈ jaˇ le. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve g'uiˬ le lawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, iˉ kaˆ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo hehˉ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e ceh hehˉ tuˬ law k'o ngaˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ le k'oˆ leh k'awꞈ beuꞈ ve law Neˍmaˍ chi. Maˇ heˆ, cawˬ ceˬ paˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, maꞈ poˍ lonˉ, chi aꞈ kehˉ haˍ ve kanˉ yoˬ law k'o, nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve law k'o kaꞈ nawˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ chi mehˇ tuˬ law k'o nawˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, le, yawˇ lehˬ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ tuˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ lehˬ le, yaˇ ehˉ ve awˬ shaˍ hk'e le kehˉ lehˬ hpehꞈ la ve law. Le, oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ chehˇ kuiˬ te leh, le, maꞈ poˍ lonˉ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yuˬ veu laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, hpu shehˆ meuˍ htehꞈ maˇ k'oˆ, shi hkawꞈ hiˉ htehꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ chi cuˬ yuˬ laˇ ve, a shu aꞈ piˇ tuˬ ve le. Hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˇ pa taw leh Eˇliˇshehˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yoˬ. Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ tcuh laˇ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ yawˇ maˇ yuˬ hpehꞈ. Chi pa taw leh nawˬ ve yuˬ laˇ ve laꞈ shawˍ chi k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e tehꞈ Neˍmaˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Le, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ k'oˆ piˇ ve, Awˬ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ maˇ heuˆ ve law k'o, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ ve jeꞈ naˉ le, taˆ g'a lawˬ lawˬ ve jeꞈ jeꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ chi yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ k'oꞈ-e tcuh ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve Geˍhaˍziˆ chi hteˇ dawˇ nawˇ la ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ meh a ma te leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpu shehˆ meuˍ shi hkawꞈ hiˉ leh awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ hkawꞈ teˇ chi cuˬ chi a ma te maˇ yuˬ haˉ ve le. Yawˇ maˇ yuˬ kaꞈ ngaˬ yuˬ a k'oˆ leh hk'e k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve ceˇ. Neˍmaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ yawˇ geh lo Eˇfraˍinˍ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ laˬ ve pa taw leh, oˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ shawˍ chi heuˆ gaˇ k'oˆ leh, k'awꞈ lawˬ yuˬ ve Eˇliˇshehˇ chi piˇ a ve, meh, Neˍmaˍ chi piˇ a ve ceˇ. Mawˇ oˇ ve htaꞈ taˆ laˇ leh k'awꞈ laˬ ve Geˍhaˍziˆ chi, yawˇ htaꞈ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ k'ai ve le? Ngaˬ teˇ kaꞈ maˇ k'ai chehˇ ve vaˬ. Yaꞈ nyi awˬ ha awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ kaˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi yaꞈ k'aw teˇ caˆ ngaˬ mawˬ a ve ceˇ. Faˇ maˇ g'a, heˍ maˇ poˬ k'oˆ gaˇ naˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ Eˇliˇshehˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ yuˬ tcuh laˇ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ ngaˬ awˬ to neˉ maˇ yuˬ kaꞈ nawˬ lehˬ ca heˍ leh ca yuˬ laˇ ve pa taw, g'a haꞈ yuˬ taˍ ve laꞈ shawˍ chi ve aꞈ kehˉ le, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ geh lo cawˬ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi nawˬ chi teˇ maˇ heˆ, nawˬ ve awˬ co-e awˬ caˉ hk'a gaˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Geˍhaˍziˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le, Eˇliˇshehˇ geh hk'a dehꞈ chehˇ daꞈ chehˇ jeuˬ k'o, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ lehˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo la ve sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve a loˍ chi ve le, yawˇ nyi ma shawˍ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la pa taw, Neˍmaˍ geh lo ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Neˍmaˍ geh lo ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi yawˇ geh lo k'awꞈ kuiˉ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkiˬ tuꞈ a naˍ kuiˉ suh taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Chi awˬ hk'e awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ law. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yaꞈ k'aw cawˬ k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve yaꞈ k'aw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e lo k'ai tuˬ le? Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Yaꞈ shehˉ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ ehˉ 1 te leh g'aw nyi teˇ yanˇ, lehˬ awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ chi maˇ maˇ cawˬ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ k'oˆ piˇ ve law. Chehˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh chehˇ kuiˬ ca gu e k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ca gu ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ cawˬ k'o cawˬ ve, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ la leh nawˬ hui a teˇ pawˆ k'awꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ k'oˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ hk'aˬ hk'aˬ lo k'ai ve k'oˆ ve ngaˬ hui a shiˍ ve yoˬ, nawˬ ve yaꞈ k'aw chi k'oˆ ve Htoˉmaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve, ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve yaꞈ k'aw cawˬ law. Awˬ lawn peuˬ teˇ yaꞈ k'aw chi a ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ ti bon yehˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, bon yehˬ lo laˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, shinˉ nyi g'a laˬ ve law le. A shehˍ htaˇ kaꞈ shinˉ nyi, shinˉ nyi k'oˆ leh a ma te leh k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ jehˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ shinˉ nyi chi a shu awˬ pon leh k'oˆ chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha te teh taˍ ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ taw shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha chehˇ kuiˬ bon yehˬ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a k'ai ve ceˇ. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'ai ve naˉ, k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha chehˇ-aw tehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma shawˍ hk'aw lo chi hk'e te g'a dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha bon k'aw jaw lo, awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo chehˇ taˍ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hpaw laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi chi teˇ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ kaˬ le le chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shaˍ k'oˆ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ law va le. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hpfuhˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a ma te leh k'oˆ k'o, ha pa teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu chi shiˉ ceh teˇ kaꞈ bawˬ jaˇ. Bawˬ ve yaˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ca leh aˉ chi teˇ shiˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai k'oˆ ma. Chi ve awˬ lawn cawˬ leh oˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ cawˇ leh awˬ lawn uiˍ leh a laˬ, awˬ lawn pa she pa taw leh bon yehˬ maˇ k'ai hpehꞈ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ gaˬ ve, aˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'ai k'oˆ ma. Le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ gaˬ ve, aˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ la k'o ngaˬ chaw naˬ ve oˇ naˬ ve k'oˆ ma. Le awˬ shiˉ aꞈ awˬ nyi teˇ hpaˍ jiˇ k'ai chehˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ heˆ law. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve law. Yaˇ pa taw bon yehˬ lo maˇ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi bawˬ ve pa taw leh, le G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo maˇ k'ai gaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ hui geh k'ai-a laˇ k'oˆ taˇ ca dawˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw bawˬ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai chehˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve k'o ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a hk'e le maˇ heˆ. Le kanˉ tanˇ baˬ jaˇ leh chehˇ baˬ dawˇ leh awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh tuˉ shaˍ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ma leh k'oˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui-a ve awˬ lawn hk'aw lo nyi chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇ nyi g'euˆ ba jaˇ ve mvuhˇ cha g'euˆ htiꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ lehˬ maˇ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ nyi maˇ heˆ law, G'uiˬsha ve awˬ nyi law k'oˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma shawˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ce, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ meh daꞈ ve le. Hk'aˬ ve yaꞈ k'aw meh yaꞈ chehˇ ve le. Nawˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to chi G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha gu-a ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw la ve, shiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui laˬ ve hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ awˬ pon awˬ g'aˇ na tsuhˇ ve law. Yaꞈ nyi yaꞈ k'aw htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh gu laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve hk'e le, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui g'a jaw k'ai taˍ ve g'a yaꞈ taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, a shu ha lehˬ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ shaˍ taˍ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi k'oˆ ve shu yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ cawˇ ve hk'aˬ ve teˇ yehˬ k'a bon lawˬ cawˇ ve bon yehˬ lo k'ai cawˇ ve a laˇ, shinˉ yoˬ lo k'ai leh bon lawˬ cawˇ ve bon lawˬ ve awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ pa taw leh, bon lawˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pa vuiˬ cawˇ ve, g'a k'ai cawˇ ve law. Awˬ lawn k'o Haˍbaˍkuˆ, prophet Haˍbaˍkuˆ, k'oˆ le, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ gawˬ leh g'a chehˇ ve ce. Daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, Hk'e pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh teˇ shiˉ awˬ lawn ca laˇ k'o, cawˬ taˍ ve awˇ shiˉ shehˆ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ chehˇ htawˇ, ngaˬ geh la mehˍ, kanˉ te huiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh la mehˍ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, taˇ k'ai, bon yehˬ taˇ k'ai, bon yehˬ maˇ k'ai leh aˉ hk'aw lo ceh leh bon lawˬ ve g'a ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'aˇ gu a laˇ k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw chi, ngaˬ hui ve co ha chi mehˆ shiˍ cuˉ a ve hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve law. Yaꞈ k'aw g'a yaꞈ k'ai puiˉ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha gu a ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ, bon yehˬ lo laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ ma le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ awˬ k'oˆ la k'o hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'a na yuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e ngaˬ hui chehˇ maˇ sha ve laˇ, yawˇ pawˆ k'o hk'e ngaˬ hui caˇ maˇ jaˇ ve pa taw laˇ, bon yehˬ hk'aw laꞈ kaꞈ zuhꞈ meuˇ ca joˬ hk'e puiˉ a. Hk'e te leh k'awꞈ kuˬ g'aˇ laˇ k'o k'awꞈ nawˇ la ve a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon taˇ heˆ leh ngaˬ ve nyi ma htaꞈ gu laˇ leh ngaˬ gaˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve aˬ. Laꞈ sheh yuˬ tiˍ g'a ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve aˬ le. Chi pa taw leh chaw yaˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ a te leh, le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ mehˍ. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve, nyi ma hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve chaw yaˇ naˬ tuˬ ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ piˇ puiˉ ve. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ k'awehꞈ cawˬ ve hk'e le heˍ puiˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ, henˇ yuˬ cawˇ laˇ, yuˬ tiˍ cawˇ laˇ, veuꞈ deh cawˇ laˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na ceˇ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ maˇ chaweh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na laˇ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve nawˬ chi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ la ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nyi chi ngaˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ to ehˉ 12 awˬ hk'aw lo htaꞈ k'oˆ leh k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui awˬ pon yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ maˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na htaˇ leh G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi August pa 25 nyi teˇ k'awꞈ g'a huˉ taˍ-oˬ naˉ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ awˬ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o shehˉ htawˇ, g'a k'ai tuˬ ve hkui piˍ teˇ piˍ le le lehˬ yaꞈ k'aw loˍ ve law. G'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve chi teˇ pawˆ pawˆ k'o yaꞈ k'aw g'a yaꞈ k'ai puiˉ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e ngaˬ hui ve co ha g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e chaw yaˇ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo veuˇ daꞈ k'ai puiˉ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ hpehꞈ puiˉ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a ma le k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na k'o nawˬ chi G'uiˬsha cawˇ ve yaꞈ k'aw nawˬ a gu laˇ k'o, nawˬ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va ceˇ. Taˇ g'aˇ va k'oˆ ve le. K'awꞈ caˉ leh nyi teˇ yanˇ, nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te ve k'o G'uiˬsha lehˬ cawˇ ve yaꞈ k'aw nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ cuˇ maˇ k'oˆ, taˇ g'aˇ va k'oˆ ve, cuˇ ve leh g'aˇ va leh maˇ shuˍ daꞈ ve le. Taˇ g'aˇ va, nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ dawˇ nawˇ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ pa taw leh nawˬ awˬ to cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yaꞈ k'aw gu laˇ tuˬ ceˇ. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ g'a yeˬ piˇ ve mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, le hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, 42 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ hkuiˉ zuhˬ lehˬ g'aw daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ shiˉ jaˇ ve nyi ma g'a te ve ceˇ bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon, a laˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve awˬ to chi g'aˇ nuˇ puiˉ jaˇ le. Naˬ hk'e jaˇ teˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ, naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ gu, naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu, naˆ tsuhˇ shaˍ maˇ laˇ k'o shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ce k'ai puiˉ jaˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ caˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a caˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ, naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ gu yoˬ meh le. Awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, awˬ g'aˇ daꞈ la tuˬ, chehˇ sha tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ suhˍ shaˍ awˬ to htaꞈ gu ve hk'e le, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ ha leuˉ leh neˇ daꞈ shiˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi hk'e, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui meuꞈ shiˉ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ, hkuiˇ zuhˬ iˉ kaˆ shiˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a meuꞈ shiˉ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ caˆ teˇ caˆ yaꞈ k'aw chi a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tawˇ yaw le. Ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ shiˉ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ bon maˍ paˇ le. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la k'o, chi teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ yaw ve, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ yaw, g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yaw ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ yaw ve, yaw kuiˬ yaw cawˇ ve tawˇ lehˬ yaw. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ ve dawˇ law kuiˬ chi G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi cawˇ laˇ G'uiˬsha-oˬ, k'ai cawˇ ve chi yaꞈ k'aw chi maˇ cawˇ laˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chi, shu-e tuˬ ve laˇ, g'a myaˍ tuˬ ve laˇ, uiˍ la mvuh la tuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve chi. Awˬ lawn k'o, 1 Raˍzaˍvaˍliˍ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve k'awˉ lawˉ peuˬ. Awˬ yanˇ htaˇ a shu g'a mawˬ daꞈ le k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw g'a tawˍ daꞈ ve. Hpiˇliˇtiˆ chaw chi yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve aˉ yaˇ Daˍviˆ htaꞈ pfuhˍ piˇ ve. Daˍviˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ pa taw, Hpiˇliˇtiˆ maˍ poˍ maˍ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, Daˍviˆ htaꞈ ca hpeh la tuˬ laˬ chehˇ ve. Daˍviˆ chi yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bawehˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te ve chi, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi mawˇ taˆ la chehˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw a meh ngaˬ g'a ca bawˆ-e tuˬ laˇ. Nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ laˇ ceˇ, ngaˬ G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve ceˇ Daˍviˆ chi. G'uiˬsha k'oˆ ve k'ai loˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tcuh tuˬ ve ceˇ, ca bawˆ-e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve maˍ poˍ maˍ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh ca bawˆ-e pa taw leh g'aˇ-e ve, teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ chi Daˍviˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˉ ve k'oˆ ve ca k'awꞈ hpfuhˇ yuˬ la ve. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ chi teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ na ve, G'uiˬsha-oˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la k'oˆ ma, ngaˬ yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ ve ceˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha k'oˆ ve, K'ai mehˍ, ca tawˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve teˇ pawˆ a maˇ shuˍ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'e hteˇ lehˬ taˇ k'ai. Yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ paˇ hpfuhˇ leh awˬ hk'e pfuhˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai chehˇ ve awˬ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ tuˬ ceˇ. Nawˬ kaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo caw leh awˬ hk'e ca bawˆ-e mehˍ. Pfuhˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo te leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ kaˇ ve chi awˬ hk'e, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ k'ai chehˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Daˍviˆ nehˆ maˇ tawˍ daꞈ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ to k'ai chehˇ-oˬ law nyi. A hiˉ ve chi a ma le k'oˆ k'o, Daˍviˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw g'aˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha pa taw leh g'aˇ ve yoˬ. A pa taw leh yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ a htoꞈ ma te k'oˆ k'o, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve. A nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi G'uiˬsha hk'aˬ nyiˇ pawˆ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ le. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o kaꞈ, yaꞈ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ k'o hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ awˬ lawn yaw daꞈ tuˬ ve k'o, ngaˬ hui ve diary teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bvuhꞈ leh awˬ hk'e, tu la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'awˇ leh, phone htaꞈ g'awˇ leh awˬ hk'e phone awˬ hk'aw lo ve bon maˍ hkawˇ a lonˉ maˇ laˬ. Nyi-a ve ceh kaꞈ phone hpeuꞈ-a ceh kaꞈ phone awˬ hk'aw lo taˆ la ve mvuhˇ law miˬ law sha taˇ teˇ hpaˍ te leh nyi ma စိတ်ဝင်စားမှု yuˬ k'ai maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui naꞈ uˉ te-a taˇ-oˬ laˇ shawˆ. Hk'aˬ nyi g'aˇ hk'e G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ-a taˇ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh naˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ shawˉ naˍ naꞈ uˉ te-a taˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ la ve yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui naꞈ uˉ teˇ pawˆ a k'awꞈ te cawˇ law. A laˬ Daˍviˆ hk'a shuˍ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi paiˍ puiˉ ve mehˍ, loꞈ-e puiˉ ve mehˍ, sho-e puiˉ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo g'a vuiˇ daꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ gu na piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve yawˇ te taˉ laˇ ve Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te ve, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw laˇ maˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve hkanˍ saˇ chehˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ma ve k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve teˇ k'oˆ ve law k'o le, yaꞈ k'aw yaꞈ-e ve ceˇ le. Yaꞈ k'aw yaꞈ-e ve k'oˆ ve chaw maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ te leh yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve cawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na laˇ ve cawˬ ve, awˬ maˉ paˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ pa teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve, yaꞈ-e ve yaꞈ k'aw ve chi a shu htaꞈ pa taw le leh, a shu htaꞈ pa taw yaꞈ k'aw yaꞈ-e ve le tehꞈ dawˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chehˇ paˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ bon yehˬ laˬ cawˇ ve kaꞈ bon yehˬ maˇ laˬ ve pa taw yaꞈ k'aw yaꞈ-e ve yoˬ. Neˇ haiˬ shaˍ taˍ kanˉ te laˇ ve naˉ, taˇ Taˇ k'ai, taˇ k'ai, bon yehˬ taˇ k'ai k'oˆ laˇ k'awꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw yaꞈ k'aw yaꞈ e ve, teˇ hpaˍ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ online hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, nyi ma hk'aw lo maˇ keu leh maˇ veuꞈ deh pa taw yaꞈ k'aw yaꞈ e ve yoˬ. Aˬ laˬ, chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yuˬ keu pa taw leh, yaꞈ k'aw g'a yaꞈ e ve yoˬ. Aˬ laˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ k'aw yaꞈ e ve le. G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ maˇ te pa taw yaꞈ. Daˍviˆ hk'a shuˍ, nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi ve G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-a k'o, G'uiˬsha nawˬ hk'a gu la tuˬ maˇ heˆ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ teˇ k'o Daˍviˆ yawˇ awˬ to g'a bawˆ ve law, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ bawˆ tuˬ ve k'o, yawˇ maˇ bawˆ kaꞈ G'uiˬsha bawˆ k'ai ve chi ve yoˬ. Te pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ naꞈ uˉ te cawˇ law, maˇ maˇ G'uiˬsha paˇ nuˇ niˇ daꞈ leh, awˬ chawˇ chawˇ hk'e te leh G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui ve hkanˍ suh chehˇ te ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw maˍ piˇ leh chiˇ aꞈ piˇ teˇ yanˇ naˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yaꞈ k'aw yaꞈ e mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ e puiˉ mehˍ. Pa taw yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shehˍ ma g'a hpehꞈ ve, yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ mehˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ chawˇ te leh naꞈ uˉ te k'o, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ puiˉ mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, le ha pa chi teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, htiˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ suhˍ k'oˍ ngaˬ bon yawˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ maˇ hpfuhˇ nyi. Yawˇ pon tuꞈ hkanˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ nyi ma gu peuˬ. Awˬ lehˬ hk'a gaˬ yawˇ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aw lo hk'aw lo a kuiˬ hk'a kuiˬ g'awˬ kuiˬ, ngaˬ hk'a gaˬ chehˇ k'ai hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a lo teˇ kaꞈ chaw k'ai hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hpu yuˬ taˍ leh, haꞈ g'awˬ kuiˬ teˇ kaꞈ le le ngaˬ k'ai leh maˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ tuˬ yoˬ. Hk'a lo teˇ kaꞈ g'a k'ai chaw ngaˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ k'ai yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo, ha lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aw ngaˬ maˇ k'awꞈ shaˍ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ leuˉ yuˬ leh ngaˬ yawˇ ve hpehꞈ peuˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ pon awˬ g'aˇ yoˬ. Hk'aw lo hk'aw lo a kuiˬ hk'a kuiˬ g'awˬ kuiˬ, ngaˬ hk'a gaˬ chehˇ k'ai hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a lo teˇ kaꞈ chaw k'ai hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hpu yuˬ taˍ leh, haꞈ g'awˬ kuiˬ teˇ kaꞈ le le ngaˬ k'ai leh maˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hkawˇ tuˬ yoˬ. Hk'a lo teˇ kaꞈ g'a k'ai chaw ngaˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ k'ai yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh hpoˍ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Bon lonˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ gaˬ shehˍ k'ai laˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le maˇ k'oˆ, hpu taˇ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, htaˇ po htaˇ laˇ ve, awˬ ha htawnˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh k'o, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'ai laˇ ve shaˍ ma htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, aˬ moˍ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ ve shaˍ lonˉ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lonˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mvuh le naˍ baˬ 275, k'a mvuh le naˍ baˬ 275. Ngaˬ hui chi htaꞈ ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pfuhˍ shaˍ lonˉ ca hui geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw maˍ laˬ maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ ve, yaꞈ k'aw k'aˉ lo awˬ tuˬ nawˬ haˉ tuˬ cawˬ. Yaꞈ k'aw maˍ laˬ, yaꞈ k'aw htaˇ maˇ mawˬ ve, jawˇmawˇ awˬ paˍ htaꞈ toˇ tcuh laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ-oˬ, ngaˬ laˇ shehˍ htaꞈ bawˆ taˇ. Lawˇ hkui haiˬ ngaˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, co ha yaꞈ k'aw, yaꞈ k'ai htaˇ naˍ hoꞈ jaˇ. Jawˇmawˇ nawˬ geh toˇ htaꞈ kawˆ tuˬ k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ htaꞈ teˇ hpaˍ hk'awꞈ ngaˬ k'ai peuˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ, jawˇmawˇ g'a mawˇ taˍ peuˬ. Nyi ma luˬ htaꞈ awˬ hkawˇ htaˇ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ tuˬ htaꞈ peꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ-oˬ, ngaˬ laˇ shehˍ htaꞈ bawˆ taˇ. Lawˇ hkui haiˬ ngaˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, co ha yaꞈ k'aw, yaꞈ k'ai htaˇ naˍ hoꞈ jaˇ. Jawˇmawˇ nawˬ geh toˇ htaꞈ kawˆ tuˬ k'oˆ ve, awˬ chehˇ ve k'o, yaꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ, awˬ ha kawˆ tuˬ, a htaꞈ kaꞈ g'a k'oˆ ve, beˇ ve lawˬ ve, teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ, jawˇmawˇ nawˬ hk'awꞈ awˬ ha kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ-oˬ, ngaˬ laˇ shehˍ htaꞈ bawˆ taˇ. Lawˇ hkui haiˬ ngaˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve, co ha yaꞈ k'aw, yaꞈ k'ai htaˇ naˍ hoꞈ jaˇ. Jawˇmawˇ nawˬ geh toˇ htaꞈ kawˆ tuˬ k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ha k'aˉ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh bon caˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve nawˬ ve bon yehˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la leh nawˬ geh bon caˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ, kehˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ. Ngaˬ hui bon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh chehˇ kuiˬ ca gu ve mvuhˇmiˬ te ve yoˬ. G'a ga ga ve yoˬ, g'a jaˇ ve yoˬ, g'a ga ga ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ te ve, mvuhˇmiˬ te ve, nawˬ kaˬ lo lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh maˇ k'oˆ k'oˆ law taˍ yoˬ, g'a yoˬ. Bon g'a tuˬ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ, G'uiˬsha bon hk'a piˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ g'a chehˇ leh mvuhˇ naw hpawˇ nyi sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. G'a ga ga ve yoˬ, g'a jaˇ ve yoˬ, g'a ga ga ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ te ve, mvuhˇmiˬ te ve, nawˬ kaˬ lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh maˇ k'oˆ k'oˆ law taˍ yoˬ, g'a yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ k'oꞈ-e leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ haꞈ ve piˇ leh g'uiˬ suhˍ leh ve hk'aw daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lawˬ chehˇ yoˬ. G'a ga ga ve yoˬ, g'a jaˇ ve yoˬ,